кажется, в красном это была Стелла. Все, поимка лески. Ну, точно это Стелла.